Pues va a ser la reunión de los de mi escuela. Ah, bueno, Pero, o sea, vamos a ir los dos. yo no voy. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Pues yo a qué chingos voy. Oye, pues es que es de pareja. Por eso, pues, yo no sé, a mí para qué chingos me meten ahí en eso. Yo ni en esa escuela estaba, entonces a mí para qué me meten. Por eso, pero es que vamos a ir todos. Por eso, pues, también, o sea, el que organizó ese pedo, pues está mal. Yo lo organicé, yo fui la que dije. Ahí está el pedo, o sea, consúltame primero. Quieren que hagamos, hasta de despertador humano nos agarran. El vato se acuesta advirtiéndote. Me hablas en la mañana. No te vayas a quedar dormida porque si me corren va a ser por tu culpa. Oye, pues ya ni duerme uno. Cada media hora estamos despertando. ¿Qué horas son? No, todavía falta. ¿Qué horas son? Todavía falta. Y volteas a ver al de la obligación, con una preocupación que la demuestra a través de su ronquido. Imagínate nomás, posqueras que no le metes un jodazo en la panza al vato y todavía el vato se despierta asustado. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Está roncando bien gacho en la oreja. Pues por eso, ¿hay modos para levantar a la gente? Ya, duérmete, duérmete. Cualquier cosa, aquí estoy. Ándale, todavía te avisa el vato que ahí está.